Pitágoras fue un influyente filósofo y matemático griego que vivió alrededor del siglo VI a.C. Nacido en la isla de Samos, se trasladó a Crotona en Italia, donde fundó la Escuela Pitagórica, una comunidad dedicada al estudio de las ciencias y la filosofía. Su contribución más destacada fue el teorema de Pitágoras, fundamental en geometría, que establece la relación entre los lados de un triángulo rectángulo. Además de sus logros matemáticos, Pitágoras también influyó en la filosofía, la música y la religión, siendo una figura clave en la historia del pensamiento griego antiguo. Hoy vamos a repasar varias frases que resumen gran parte del pensamiento de este genial personaje. No digas pocas cosas en muchas palabras, sino muchas cosas en pocas palabras. Educar no es dar carrera para vivir, sino templar el alma para las dificultades de la vida. No hagas de tu cuerpo la tumba de tu alma. Más le vale a un hombre tener la boca cerrada y que los demás le crean tonto, que abrirla y que los demás se convenzan de que lo es. El que habla siembra, el que escucha recoge. La ira comienza en la locura y termina en el arrepentimiento. Escribe en la arena las faltas de tu amigo. Entre dos hombres iguales en fuerza, el más fuerte es el que tiene la razón. Debes hacer grandes cosas, no prometer grandes cosas. El hombre es mortal por sus temores e inmortal por sus deseos. La felicidad consiste en poder unir el principio con el fin. Una bella ancianidad es ordinariamente la recompensa de una bella vida. Cállate. Odia algo mejor que el silencio. El legislador debe ser el eco de la razón y el magistrado el eco de la ley. No desprecies a nadie, un átomo hace sombra. Economizar las lágrimas de vuestros hijos a fin de que puedan regar con ellas vuestra tumba. No sabe hablar quien no sabe callar. Es difícil transitar al mismo tiempo por muchos caminos de la vida. La amistad es una igualdad armoniosa. Escucha, serás sabio. El comienzo de la sabiduría es el silencio. Prefiero el bastón de la experiencia que el carro rápido de la fortuna. El principio es la mitad del todo. No tengas más que una mujer y un amigo. Las fuerzas del cuerpo y del alma no toleran más. Preciso es encontrar lo infinitamente grande en lo infinitamente pequeño para sentir la presencia de Dios. Amistades. El vínculo de dos almas virtuosas. Con orden y tiempo se encuentra el secreto de hacerlo todo y de hacerlo bien. No temas morir. La muerte no es más que una parada. Sí y no, son las palabras más antiguas y simples, pero que requieren más reflexión. El alma es un acorde, la disonancia su enfermedad. Elige más bien ser fuerte de alma que fuerte de cuerpo. En tres partes se divide el alma humana, en mente, en sabiduría y en ira. No te vuelvas enemigo del hombre del cual dejas de ser amigo. Ayuda a tus semejantes a levantar su carga, pero no te consideres obligado a llevársela. Purifica tu corazón antes de permitir que el amor se asiente en él, ya que la miel más dulce se agria en un vaso sucio. Nada perece en el universo, todo, cuando acontece, no pasa de meras transformaciones. Mide tus deseos, pesa tus opiniones, cuenta tus palabras. La preocupación germina en la cuna de la ignorante pereza. Dos especies de lágrimas tienen los ojos de la mujer, de verdadero dolor y de despecho. Escoge la mejor manera de vivir, la costumbre te la hará agradable. No digas pocas cosas en muchas palabras, sino muchas cosas en pocas palabras. La libertad le dijo un día a la ley, tú me estorbas. La ley respondió a la libertad, yo te guardo. Sobre todas las cosas, respétate a ti mismo. Hombre, no seas esclavo ni tirano de tu mujer. No confíes en un amigo que dice siempre lo que quieres oír. Los amigos son como compañeros en un viaje que deben ayudarse mutuamente para perseverar en el camino hacia una vida más feliz. Si sufres injusticias, consuélate, porque la verdadera desgracia es cometerlas. La perfecta igualdad no existe sino entre los muertos. La razón es inmortal,
todo lo demás es mortal. Lo máximo que tiene el hombre es el alma, que lo induce al bien o al mal. Los números gobiernan el universo. Legislador, no me des leyes para los pueblos, sino pueblos para las leyes. Cuanto más hacemos, más podemos hacer. Cuando estamos más ocupados es cuando tenemos más tiempo para divertirnos. Si quieres vivir mucho, guarda un poco de vino rancio y un amigo viejo. La habilidad y la necesidad habitan cerca una de la otra. La filosofía es un afán del saber libre y desinteresado. Los hombres que siempre hablan de la verdad son los que más se aproximan a la Dios. No seas ambicioso y tacaño, la justa medida es excelente en tales casos. Elige una mujer de la cual puedas decir, yo hubiera podido buscarla más bella, pero no mejor. Nunca confíes en un amigo que dice cosas malas sobre sus compañeros. La sal nace de los padres más puros, el sol y el mar. Practica la justicia con palabras y hechos, y no tengas el hábito de actuar sin pensar. Los amigos comparten todas las cosas. El silencio es la primera piedra del templo de la filosofía. De todas las cosas se pueden hacer dos afirmaciones y que sean completamente contrarias. No se debe abandonar el puesto sin permiso de aquel que manda. El puesto del hombre es la vida. No temas ser amado mucho por una mujer a quien profesas ardiente amor, antes que el médico llame a tu amigo. El hilo de la vida se aflojará, así no fuera mojado con algunas lágrimas. Los números tienen personalidades, características, fortalezas y debilidades. Descansa satisfecho de hacerlo bien y deja que otros hablen de ti como les plazca. Hay geometría en el zumbido de las cuerdas, hay música en el espacio entre las esferas. Todo lo que el hombre hace a los animales, regresa de nuevo a él. No interrumpas a una mujer que baila para darle un consejo. No hables de cosas abstractas a las gentes superficiales. Educar a los niños y no será necesario castigar a los hombres. Nunca mojes tu pan en la sangre de los animales ni en las lágrimas de tus semejantes. Una tonelada de ciencia no vale más que una gota de sabiduría. Sobre la nube con su sombra está la estrella con su luz. Nadie que no haya obtenido el imperio de sí mismo es libre. Ningún hombre que no pueda ordenarse a sí mismo es verdaderamente libre. No permitas que una golondrina haga su nido bajo tu tejado. Perdona a tu hijo si confiesa su falta, también si la oculta, pero no si la niega. La tierra regala riqueza profusamente y alimento pacífico, y os brinda alimentos que están libres de muerte y de sangre. Hay un principio bueno que ha creado el orden, la luz y el hombre, y un principio malo que ha creado el caos, las tinieblas y la mujer. No revuelvas el fuego con un cuchillo. El orden es el más hermoso ornamento de una casa. Abandona los grandes caminos, sigue los senderos. Sé bueno al igual que los que fueron buenos contigo. El poder es el vecino cercano de la necesidad. Tan pronto como se despierte, pon en orden las acciones que realizarás el próximo día. No veas en tu enemigo más que un amigo extraviado. Para no perder el tiempo, no leas más que los anales de un solo pueblo. Todos los pueblos se parecen. Resuélvete a seguir la conducta más excelente y por costumbre te deleitarás con ella. Cuando estés fuera de casa, no vuelvas nunca la vista atrás, pues las eriñas siguen tus pasos. Respeta el juramento con toda suerte de religión, honra después a los genios de bondad y de luz. Un golpe de tu amigo es mejor que un beso de tu enemigo. Si te gustó este contenido, por favor suscríbete a nuestro canal para compartir más biografías contigo. Regálanos un me gusta y comparte este contenido para que más gente lo vea. Saludos.